Kebayar norok nuki jok khana yang tapi kok gong choklai jok. Ke jotona phungka ham ani blogo tai lam soko. Ke tapi kang gudal baljak. Ke norok gudal tijak no khana no. Kang tabuk thablong sok nai. Thablong mai khe gong phon sok tum nai. Kang tini norok no bon phunuk nai. Kebayar tini norok ani blog no jadok jong ke norok ani channel no subscribe khair jadi hambai. Kanorok nai chok ni pae sak jora an bidi sung tawi ko thanglai tongo thaplong chok na bagai porda thaplong chok nai ha gonga waro jong mangse waro or tang sok tum na ni tang khmana kebairok norok nuki jok khana yang tabi ko gonga choklai tongo kasung ko phungni mairok chalai jagya kho tan ke mukting rok rini bagai ke an sarai khorong ni ko to borok no miya horni mui bara tongoni bai kisa mai chari ka phekya pe ko tabuk sung bolongo phainai gonga soglai tong phayo ke sung tabuk gonga sogoi talang khaise sung mui rok songai ta phungni mai chanai ke sung phung ke to masa glakha iti porni no hunchina ta ke bayarok tini norok kani of video no sajok to ke norok subscribe khair jadi gonga khe ma hen sok na ka sarang obo ke kasha ko sung tisman gra kha na cheke gang bu chukata bayarok ko yang norok nukai tong khana ke sung gonga kasha sogoi ko man kha ke ko oron khai kisa sindil ka mono ke tai gonga thubo thogo oroni kanse ko obong ke jat kaham upur ngai tongo ko ke thubo thogo oroni ke ko sap ngai nai bisa khalalak ngai thogo kasok bola pupula ko gong asok mani video khaimani lajak tongtiro ke bayrok bini lajak mono norok naikhang ke bini bagi kaisa subscribe khair jari ta gong asok mani osok mansi bayrok jong no sokaja gong asok mani ke belanya lo leng soka ni mairo bosa ja ba ke tinin baga sokno noran sebung tajak jong ke norok subscribe